Nyob zoo tus muam. Koj lub npe hu li cas thiab yog xeem dab tsi os? Koj nyob ntawm no xwb los yog nyob qhov twg tuaj? Deb tsawv thiab yog? Npe hu li cas tiag no? Los zoo heev li os. Yog li koj muaj pes tsawg xyoo lawm os? Yog li tseem kawm ntawv los ua dab tsi xwb os? Los yog li kawm mus pes tsawg os? Ntshe koj kawm keej heev li pob. Nej nyob kiag huv Ntsoog Moos Tsaab los yog nyob nrug Ntsoog lawm thiab? Nyob nrug lawm, nyob rau ntawm Thaj Thuam no yom, nyob kiag ntawm Thaj Thuam. Tab sis nyob rau Nyob rau Thaj Thuam yog? Yog li coj tus hlub tuaj thiab los tuaj ib leeg xwb? Tsis coj, tsis muaj tus hlub coj tuaj. Yog li cas tus hlub thiaj tsis tuaj no? Tus hlub es twb tsis los ne. Yog li puas tau muaj tus hlub tiag mas? Kuj muaj thiab tab sis mas tam sim no kuj tsis tshua sib tham lawm thiab. Yog li yeej muaj tus hlub tiag yog? Tiam sis tus hlub nyob deb yog? Yog li muaj tej tug nyob ntawm no es yog koj nyiam no koj puas yuav tham thiab? Yog li koj puas paub tias nws puas yuav hlub koj tiag los yog koj puas yuav hlub nws tiag? Kuj tsis tau paub thiab, tsis tau sib pom dua ces kuj tsis tau paub thiab. Yog li yog koj kam no kuv pab nrhiav ib tug rau koj na. Tau mas. Yog li thov koj li npawb xov tooj thiab Facebook yog, es kuv pab nrhiav ib tug rau koj. Kuv muaj koj, kuv tus xov tooj yog 94366173 os. Facebook ne? Facebook sau tias Duas Yaj, sau phas xas Askiv. Duas Yaj sau ntawm Askiv yog? Yog li ib tsam kuv hu nrog koj tham kiag na. Puas kam mas? Ntshe koj keej ntawv Askiv heev pob. Tsis paub tiam sis paub sau lub npe yog? Yog li tus hlub tsis tuaj no koj tuaj ib leeg xwb los nej tuaj pes tsawg leej os? Peb tuaj yog peb leeg os. Koj ob tug niam laus puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj, tsis tau muaj tag nrho. Yog li txiv koj ob tug niam laus rau kuv na. Ib tug xwb, ib tug xwb puas tau na? Tiag tiag, kuv yeej hais tiag tiag na. Ces li ntawd xwb tus muam, es ua tsaug rau koj lub sij hawm.